Eh, lah kajang-kajang, Mak, Mak. Ndak baitu paisi dia, Mak. Mak, kajang-kajang tu koncek, Mak. Mak, kajang-kajang tu koncek, Mak, ko, Mak. Kecek lah, bola kayu gadang kiro ijak. Indak lah, ko. Wah, nasib ko. Kok ko pulang lo anak den nah, nasi dak ado nak inyo makan. Wadah nak kali anak dak ado. Ko pariuak se lah baraia jak tadi. Ko lah karak babiak se ado dalam pariuak. Eh, lah pulang anak. Alah, Mak. Ko, ka makan oleh tu. Iyo lah, ado nasi deh, Mak. Eh, caliak se lah pariuak deh, dah. Iyolah, Mak, cubolah den caliak pariuak, Mak, kalau litak pulang dari sawah, Mak. Oh, caliak-caliak ya dah. Ndeh, baa ko dak ado hak nasi leh, Mak. Ndeh, tu baa leh ko, Mak. Aneh ka den makan ko, Mak. Kini gitu lah, Diang. Cubolah tuka-tuka jo pangangan ka rantau urang tu nak, eh. Bakecek-kecek urang, eh. Kalau di rantau iduik lai ka batuka nasi nak, kok di kampuang ko cak iko, ah. Nasi se dak ado di kadang-kadang pariuak babiak di dalam. Lai den nak pai marantau, Mak. Ka amak jo sia di rumah di siko. Kok marantau den sia, anak ko jago amak beko. Kok apak iyo dak ado lai, amak surang se di rumah. Tapi kok deko, iyo pai marantau den, Mak, anu, Mak. Cubolah nak, eh. Kok amak jan pikia dulu leh. Amak lah tu rantau, kok biaso se tingga di rumah. Kini ah, cubo-cubo lah bajalan. Cari tuka iduik ah, jan saparti iko jo iduik awak leh. Caliak lah, Diang. Rumah lah cok kandang kambiang. Sajak apak nan 8 taun maningga amak ang. Ko lah model iko modelnyo. Kini waang surang ni ka amak arok nyo, Yuang, eh. Untuang-untuang lai jadi urang di rantau urang. Kok indak jadi urang-urang sawah bisuak. Iyo, Mak, kok baitu kecek amak. Kalau amak izin mah, iyolah, Mak. Den cubolah pai marantau lu, Mak. Untuang-untuang taubah nasib awak, Mak. Kok tabangkik batang tarandan. Untuang-untuang amak bisa lah den bahagiakan bisuak lu, Mak. Awak dak model iko, nasi dak ado nah, Mak. Amin, nak. Yo, cubo-cubo je lah, Diang, dek. Amak lah ka model-model iko lewat ancoga. Nak amak surang-surang iko lagi. Ye, si buyuang tungga babeliang. Kok baitu kecek amak. Iyolah, den cari karajo ka rantau urang, Mak. Siap-siap lah, nak ambiak lah makasih. Iyo, Mak. Iyolah, dari kini jo iko salin tempo yo, untuang-untuang bisuak barubah nasib den jo kopor gadang den pulang. Untuang-untuang sadang bang si amak, yo. Majulah den tungku, Mak. Kini yo ka pai den lah, Mak, ah. Den amak jago-jagolah diri di rumah, Mak. Iyo, den nak tu lai ado baka cek ka bajalan den nak. Lai, Mak. Kalau untuak baka, se mungkin lai, Mak. Ongkos amak agiah, ah. Untuak bajalan, supayo jan bajalan kaki siang dari siko, nak. Eh, tarimo kasih, Mak. Ayo, hati-hati. Amak elok-elok di rumah, Mak. Jadi, Yuang, eh. Wah, ni ka mak arok ni, Yuang, eh. Hati-hati di jalan yo, nak, eh. Untuang-untuang lai tabangkik batang tarandan, nak. Eh, ado lah model iko, nah, nasib amak ang kini, nah. Ado lah, Mak. Bulek pai deh, Mak. Iyo, hati-hati yo, nak, eh. Iyo, Mak. Amak jago-jago lah diri di rumah. Ayo deh, lah, lah, jalan yo, nak. Iyo, Mak. Elok-elok di jalan yo, nak, eh. Untuang lai barubah nasib anak ka amak yo lah kacau iko asinyo ko, eh. Iyo, Mak. Bulek pai lo, Mak. Doaan se lah bulek sukses di rantau urang, Mak. Jadi, nak, eh. Dek malangkah rantau urang untuak mancari pitih 1000. Lampau untuang si badan diri. Gilo malo ko, awak ka lalu dek nak ka ngambek ko. Lun, baa caro ko tapi atuh nah. Ya, awak nyo kena calon bini awak. Eh, Bang Bulek kironyo mah. Bang Bulek. Eh, atuh mah. Kama Bang Bulek tu, baok-baok asai mah, curang gilo. Iko tu, ka pai marantau tu, untuak mambangkik batang tarandan. Ibo udah caliak amak di rumah. Untuang-untuang tabahagiaan jo lah amak dek udah. Tu, sakalian untuak malamar Atom. Bang Bulek tu ado se mah. Bisuak lah, kok lah Bang Bulek pulang, sukses suek, baru cari Atun ko idak. Kini buruak, kaliang, iduik lo lai nah. Yolah, Tun. Udah pai lo, Tun. Yolah, Bang Koncek, elok-elok se lah. Ah, kecek ni mantuak di awak, kok mantuak Koncek, kok mantuak agai. Yang pantiang ni pulang marantau, siap barasiah sado, sado dapeknyo. Paja pakak, main ah. Nak todong ah, eh. Alah, kok. Ayo, Nyai. Ayo, Nyai, ayo. Oh, ane au, apo ane nyai ayo an. Ai ayo, ai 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 an. I o a i o a u an. A a aya a aya urang. Kan a anang a ya uyang. Eh, pantang lah. Lah, yo baru, Gok. Weh, Gok, Gok, urang gilo, Gok. Gok. Urang gilo. Ah, ah, ah. Capek, capek, Gok. Anyo, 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 anyo. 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 Oh, urang gilo, urang gilo, ah. Anyo, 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 anyo. Kenapa jadi au duo? Eh, anyo, ah. Ambo kuasai rantau, yang. Ibo den caliak amak den di rumah. Tadi se alun ado nasi nan ka dimasak tu. Den se alun makan amak den ado tu yo. Anyo, eh, tau ka Jakarta. Bantuak iko, bantuak ang pai Jakarta marantau. Ajo, eh, ayo, ayo, se, ha. Jasai lah baon, ha. Ajo, be, abih, ah, ambo pai Jakarta, wah. Ambo nyo tu, wah, wah. Jaleh den ka pai marantau, dang, bro. Iyo, modeko baju den. Kok lah kayo den ndak modeko baju den, yang kok den ndak mancari pitih, nasi ndak tabali amak. Baliak den marantau caliak lah, siap. Baju modeko tuka jo jas. Iko jo kopo bisuak, yang. Ongeh ang leh. Pai lah, anto lah. Pai lah, ompong lah. Ayo nak antu ang, eh, eh, eh. Pancek lah. Awas ang, siap sukses den bali ang. Kok yang. Apa ni? Kayaknya. Empuk, eh, yang empuk. Anu, anu, anu. Nan mano den pi dak bacewek tu? Di rumah cewek anu, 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 apo tu ah. Anu, alam ni jak adan, ni nah. Dak tantu ni dah. Eh, anu, bawa pisang itu, apo, aliak mah. Baru ang kecek kan? Iyo, iyo, iyo. Oh, no! Normal dah, Ngiang. Iyo, kan, normal. Ingat dong. Lai, lai campur. Agak kali sih. Agak kali. Agak kayu. Apo nak? Weh, ni, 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 tigo, wang, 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 wang coga ya, nan kaki ni, Nyang. Iyo ah. Kok jalan kaki nyo coga? Oh. Bulek, Yang. Yo nak. Ongga ya, jak nyo nak. Iyo. Oi, Bulek. Was. Kamu siapa, yo? Lantu si awak dinyo lah dah. Yo. Eh, jok, jok, patang sampai rantau tu nah. Gaduboh ang ah, patang sudah marantau, baru dak tantu kami dang lah dah. Kamu sia kah? Sok kenal amat sama gue. Siapa kalian? Eh, karambia codong dinyo. Anyi banyeh, jago nunjuk. Duo anyi pai marantau lah, nyo tu ayang tu. Ang jo bulek lah. Sok kenal kalian. Saya indak jo bulek dah. Saya bulek ajo. Jo, jo rajo bulek dak samo dah. Iyolah. Oh, bodohnyo nak. Iyolah bodoh. Eh, itu hanya yang bodoh. Dah. Iyolah. Sudahlah, yang jelas saya tidak kenal siapa kalian. Udah, saya pergi dulu. Ih, ombong ni. Iyolah sombong. Ombong ni, ayu ada. Ada. Ih, sumpah nang. Ada yang cek adang. Pansek lah ndak oh dia. Cek adang ni. Oh. Itu, ombong. Nak Bang Bulek tu, eh? Dak bantuak kunci tu, tu dari rumah. Lah coga. Eh, Bang Bulek, yo. Ya, ah, tu ini. Mau ke mana, Tun? Dak bantuak abang se yang berubah dah yo, yo baso-baso abang berubah. Maklumlah, dah lama di rantau orang, ya seperti inilah, Tun. Apo bisnis Bang Bulek di rantau urang tu? Bisnis abang cuma bisnis kecil-kecil lah. Baju, sepatu, celana, dan itu pun tanah abang sudah luas di sana. Sukses Bang Bulek kini yo. Alhamdulillah, Tun. Tun, abang pergi ke tempat mamak dulu ya. Udah kangen soalnya. Yo, Bang. Dadah, Tun. Iyo lah coga se Bang Bulek tu kini yo. Yang colak galadak dulu lah coga. Alah, rumah jo Bulek ni. Nak abih lah minyak Honda den saliter den mancari-cari tampek tingga deh. Ayo lah pada aja kelera je. Aku, ko paja bodoh-bodoh baduo ko. Ha, cubo ditanyo ka paja baduo ko ah. Untuang lai tahu rumah dek. Ini nak ambil gua. Si Bulek ka sombong sudah kini. Iyo. Cocok lah ayam noh. Nang gadang kapalo no dah, batih ko gadang ah. Nyo tadi pulang ceknyo, nyo minta izin ka awak. Cuma rumah dah. Iyo, Rajo Bulek, mano tu Rajo Muda awak nak. Iyo, iyo nak. Iyo, gadang muda paja dak. Iyo. Lai tahu rumah awak nak dah. Iyo, rumah awak ni nak dah. Iyo, mesti apo tu ah. Iyo. Ah. Berarti lai dakek-dakek siko rumah dah. Lai dah. Iyo, iyo. Ah, iyo dah, udah antan se wak kin santa dah awak. Oh, tahu rumahnyo kami dah. Lai kaki nyo dah. Lai kaki samo se wak dah. Ah, iyo dah. Yo dah, sudah dah. Jauah mah urang. Ado pernah naiak Honda dah, mungkin dok dah. Yo, naiak Honda nyo dah. Dah, dah. Dah tunjuak mano rumah nak. Dah. Ayo, ko dah. Iko, iko rumah turun dah, dah. Ada, malam biaso dah, cegak lah. Ini lah biaso dah. Oh, ini dah kekot, dah kekot. Eh, dah. Dah, dah. Udah. Anjing. Oh, baru-baru ni Honda dah, baru, ah. Sakali ko baru dah. Oh, iyo, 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 Honda dah. Iyo, dah sero nyo Honda dah. Hai. Cak dah. Hai. Ado di dantan cak ke rumah nama rumah. Ai, ya, ya, ya. Ai, ya. Amak! Iyo, Nak! Eh, iyo ka pulang, Nak, dah lah gadang botas, ha. Iyo ka dapek den bali oto, bali Honda, bali buek rumah. Iyo, Nak, dapek bali oto, bali Honda, bali. Ini, Nak, iyo, DPT banyak banyak. Deh, samanjak ang dak pulang, Nak, lah sambalado maciak se mak makan. Lah pulang anak, lah gadang ati amak anak. Eh, lai ko pitih banyak nyo ambo ko, Nak, eh. Tanang, Mak, pitih ko pitih. Iyo, sambayang ka amak ko pitih. Iyo, bana. Iyo, Mak. Iyo, ko cari pado amak lah kurang masiak, Mak. Patuiklah, Mak. Sayang, parek, Mak. Tanang, Mak, ko pitih namo nio tu, Mak, dan bali. Ka salon amak nak lagi, Mak, pak baru. Tanang pitih, pitih. Iyo, bana tu. Iyo, Nak, aman. Sabe ko samanjak ang pai, parek mak lah boncik yo liak ah. Tapi apak dah ndak ado, Mak. Baa kok bisa boncik, Mak? Iko panyakik nan mak tangguang anak, eh. Cacok bamimpi amak mah. Antah kunci isi di dalam, antah arek deh mak kini tu, ah. Jadi apo usaho anak di Jakarta tu? Dari kecik sih, Mak. Usaho nak di rantau urang sapatu, ha? Sandal, woi, baju. Oh, iyo bana tu? Itu usaho mak di Jakarta tu, Mak. Oh, dia. Yolah susah nak mak kini yo. Alhamdulillah lah, Mak. Lai dak salah apak mambuang dulu, Nak. Lagi tu awak ka dalam rumah kini dulu deh. Oi, Lek, ai, nari urang ah. Yo, yo, Lek. Ai, jauh, Lek, jauh. Musibah, tibo lai awak gadang ko. Kini ka bulu ni. Nak. Anggota tu, Mak. Oh, lai di siko kiro bulek. Ai, ai. Eh, marilah, Nak, marilah. Masuaklah, Nak. Ada. Mak. Ngalo salah jo den, eh. Nak mak ka? Pokok yo, katonyo anggota. Tahu lah, Mak. Mak, Mak. Nyo kecek den anggota ka mak. Kamari lah mak tu. Nyo kecek den anggota ka mak, nyo alui mak den nak mak nah. Ado Jadi apo bana karajonyo nan nyo kecek ka Mak tu? Keceknyo ka den, manggaleh baju, manggaleh sapatu, manggaleh tarompa. Tanah laweh di Tanah Abang, dijatah kecek. Oh, be. Ayolah, maloyo bana den mancaliak parangai ang Bulek. Lah bantuak iko amak ang, ngalih je lah tangan, se lah dak bantuak tangan urang lah dah. Muko lah itam, gigi lah itam, ang ngalih juo. Apo jo Bulek, kini bukak lah baju den ko yang lai. Tas den. Tagak ang. Ang ngalih se rang gaek ang lah model. Iyo, awak ado, tak dio, bang, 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 bang. Indak, dak ka bahaso Indonesia lah ko. Eh, ongek no ayang, ayang. Jodoh je. Jam tangan. Eh, dak ado aju pulang, kayo, kayo, yang kayo pulang. Eh, ajo, ya. Sapatu. Dek, yo bayo dah Bulek ko. Dak awak se nyo kicuah doh, urang gaek, urang gaek, oh, nyo kicuah, gai. Yo anak dak ado utak ko mah. Ah, Bulek. Awak dak baeleh no, Bos. Sarawa jarang lai. Alang-alang punyo urang lah. Jadi ko sado punyo waang, nak. Iyo, Mak. Nyo aluih se Mak dan Amak. Inyo mambuek batako pek den dicupak ka Mak. Dek, jan pingsan lu Amak lai. Dek, pingsan, Mak. Pingsan, Mak. Gila kajang-kajang, Mak, Mak. Ndak betu paisi deh, Mak. Mak, aku kajang-kajang sakoncek, Mak. Mak, aku kajang-kajang sakoncek, Amak ko. Mak, ya. Kini lah, aku lah kayo gadang kiro idak. Idak, jago.